Nos a bay competi na Puerto Rico, na Carolina. E ta un bon competencia, e ta algo cu a cuminsa aña pasa. Anto, aña pasa nos a keda na di 6 luga y nos a haci un bon papel. Aña aki nos a bay cu otro pensamento y el a bay cu bon resultado y boso mes por a wak, nos a bin cu subcampeon. En total nos a bay cu 20 hungado. En principio ta 22, pero par cos a pasa y nos no a logra bay cu 22. Nos a finalisa bayendo cu 20 y el a bay bon, treino a bay bon, gana na ultimo ya, cansancio un rol tambe, pero nan a sa di bataya, keda cabes na laira y ata nos aki. Nan ta entre 15, mayoria nan ta entre 15 te 18 aña. Despues di esaki, mi brother, nos ta bay cuminsa trempan y kere cu otro aña nos ta bin cu e premio mayor, cu ta e prome luga. Esey mi por garantisa boso. Nos lo bay competi na Puerto Rico mes. E torneo aki ta di Puerto Rico mes ta. Kico mi por bisa? Gana, train duro, train duro. E torneo aki ta un bon torneo. Pero bo tin cu bay bon prepara. Bo tin cu bay bon prepara, dus bo tin cu train fuerte. Bo tin cu bira train duro pa bira fuerte. Y na caminda nos ta wak, no? Nos ta bay haci algun cos pa nos por bay cu un team mas fuerte.